Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa ba'du. Selamat berjumpa kembali para pemirsa di Majelis Iqra Pembacaan dan Terjemah Kitab As-Syam yang diterbitkan oleh Darul Ifta Al-Misriyah bersama saya Sugeng Haryadi. Kali ini kita akan bersama-sama membaca pembahasan tentang amalan-amalan ketaatan atau ibadah yang pahala dan keberkahannya dilipat gandakan pada bulan suci Ramadan. Faslun fima yata'allaku bihadha syahril karimi min ta'atin. Pembahasan tentang hal-hal yang berkaitan dengan bulan Ramadan yang mulia berupa amalan-amalan ketaatan. Mudarasatul Qur'ani wa tilawatuhu wa khatmuhu. Tadarus Al-Quran, membaca dan menghatamkannya. Al-alaqatu baina syahri Ramadan al-mu'azzami wal Qur'anil karimi alaqatun wathiqatun. Hubungan antara bulan Ramadan yang agung dengan Al-Quranul Karim itu hubungan yang sangat kuat. Faqad qala ta'ala Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan yang mana Al-Quranul Karim diturunkan pada saat itu sebagai petunjuk untuk manusia dan sekaligus penjelas daripada petunjuk serta pembeda antara kebenaran dan kebatilan. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Maka barang siapa di antara kalian telah menyaksikan awal bulan Ramadan, maka wajib baginya berpuasa. Dan barang siapa yang sakit atau dalam perjalanan dapat mengganti di hari-hari yang lain. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah menghendaki untuk kalian kemudahan dan tidak menghendaki kesusahan. Dan agar kalian menyempurnakan jumlah bulan Ramadan itu dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala atas hidayah yang diberikannya kepada kalian serta agar kalian bersyukur. Shadaqallahul azim. Al-Baqarah al-ayah al-mi'ah al-khamisah wa thamanun, ayat 185. Para pemirsa, wa yamdahullahu ta'ala syahra siyami min baini sairi syuhuri bi an ikhtarahu min bainiha liinzalil Qur'anil azim wa bi annahu syahrul ladzi kanatil kutubul ilahiyatu tanzilu fihi 'alal anbiya. Allah Subhanahu wa taala menyanjung bulan suci, bulan puasa yaitu Ramadan, bulan puasa Ramadan di antara bulan-bulan yang lain, di mana Allah memilihnya untuk menurunkan Al-Qur'anul Karim yang agung sebagai bulan yang mana kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala sebelumnya juga diturunkan pada bulan ini kepada para nabi. Qala al-Imam Ahmad an Wa'ilata ibn al-Asqa'i anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Diriwayatkan Imam Ahmad dari Wa'ilah bin Asqa bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa unzilat suhufu Ibrahim fi awwali lailatin min Ramadan." Lembaran suhuf Nabi Ibrahim itu diturunkan pada malam pertama Ramadan. Wa unzilatit Tauratu li sittin madaina min Ramadan. Sementara kitab Taurat diturunkan pada 6 hari setelah
bulan Ramadan masuk. Wal injilu li salasa asyarata khalat min Ramadan. Kitab Injil diturunkan setelah 13 hari bulan Ramadan masuk. Wa anzalallahu al-Qur'ana li arba'in wa ishrina khalat min Ramadan, dan Allah menurunkan Al-Qur'an pada 24 hari setelah bulan Ramadan berjalan atau masuk. Wa amma as-sukhufu wat-tauratu waz-zaburu wal-injilu. Wa amma as-sukhufu wat-tauratu waz-zaburu wal-injilu. Fanazala kullun minha 'ala an-nabiyyi alladhi unzila 'alaihi jumlatan wahidah. Suhuf, lembaran-lembaran wahyu, kitab Taurat, kitab Zabur, dan kitab Injil itu diturunkan kepada nabi masing-masing dengan satu tahapan. Wa ammal Qur'anu fa innama nazala jumlatan wahidatan ila baitil izzati minas sama'id dunya. Al-Qur'an turun satu tahapan ke langit dunia, yaitu ke Baitul Izzah di langit dunia. Wa kana dzalika fi syahri Ramadhan fi lailatul qadri minhu. Hal itu terjadi pada bulan Ramadan pada malam Lailatul Qadar. Kama qala ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa qala inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Sungguh kami telah menurunkannya pada malam Lailatul Qadar. Kedua, sungguh kami menurunkannya pada malam yang diberkahi. Sungguh kami senantiasa memberikan peringatan. Thumma nazala ba'du mufarraqan bihasabil waqa'i ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hakadha ruwiya min ghairi wajhin an Ibni Abbasin. Kemudian Al-Quran turun secara berangsur-angsur sesuai dengan peristiwa-peristiwa kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah beberapa riwayat yang datang dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Wal aslu fi istihbabi mudarasatil Qur'anil Karim wa tilawatihi wa khatmihi fi Ramadan ma sabata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam كان يلقى جبريل عليه السلام كل ليلة في رمضان فيعرض جبريل القرآن عليه وتارة يعرض هو صلى الله عليه وسلم القرآن على جبريل عليه السلام. Sebenarnya dasar yang paling kuat dalam penekanan ibadah tadarus Al-Quran, membaca dan khataman pada bulan Ramadan itu hadis yang sahih dari baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana baginda Nabi bertemu dengan malaikat Jibril alaihi salam setiap malam pada bulan Ramadan. Kemudian keduanya, malaikat Jibril dan baginda Nabi, saling mensetorkan Al-Quran atau bacaan Al-Quran. Satu sama lain saling menyimak. Faqad sabatal amrani jami'an fi riwayati fakanatil qira'atu mu'aradatan wa mudarasatan bainahu sallallahu alaihi wasallam wa baina Jibril alaihi wassalatu wassalam. Famarratan hadha yaqra'u wa marratan hadha yaqra'u. Demikian, saling menyimak dan saling mentadaruskan antara Nabi Muhammad dan malaikat Jibril alaihi wassalatu wassalam terjadi pada bulan Ramadan ini. Kadang malaikat Jibril yang membaca, kadang baginda Nabi yang membaca, dan sebaliknya. Falamma kanatis sanatu allati qubida fiha sallallahu alaihi wasallam aradahu alaihi marratain. Dan di akhir tahun ketika baginda Nabi dipanggil Allah Subhanahu wa taala atau wafat, saat itu pada bulan Ramadan itu baginda Nabi sempat melakukan tadarus dengan malaikat Jibril dengan cara seperti itu selama 2 kali atau sebanyak 2 kali. Fanadaba khatmul Quran fi Ramadan marratan 'alal aqalli ta'asiyan bihi sallallahu alaihi wasallam. Maka
sungguh sangat dianjurkan dapat menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan. Fanudiba khatmul Qur'ani fi Ramadan marratan 'alal aqalli ta'asiyan bihi sallallahu alaihi wasallam. Paling tidak sangat dianjurkan dapat menghatamkan bacaan Al-Quran selama Ramadan 1 kali untuk mencontoh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadisi anna Jibril alaihi salam kana yalqa Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhul Quran. Dalam satu hadis juga disebutkan malaikat Jibril menjumpai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di setiap malam Ramadan lalu kemudian melakukan tadarus Al-Quran bersama baginda Nabi. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam أجود الناس بالخير وكان أجود ما يكون في رمضان وكان جبريل يلقاه كل ليلة في رمضان يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن فإذا لقيه جبريل كان أجود بالخير من الريح المرسلة. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia yang paling baik hatinya untuk berbuat baik kepada orang lain. Semangat dan banyak sekali berbuat baik. Terutama ketika pada bulan Ramadan, karena saat itu baginda Nabi berjumpa dengan malaikat Jibril setiap malam. Dan saat itulah baginda Nabi jauh lebih bermurah hati untuk melakukan kebaikan termasuk membaca Al-Quran daripada angin yang berhembus yang cepat dan dapat mengenai siapapun yang dilaluinya. Muttafaqun alaihi. Wa 'an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yu'radu alaihi al-Qur'anu fi kulli Ramadan marratan illa al-'am alladhi qubida fihi fa innahu urida alaihi al-Qur'anu marratan. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setiap Ramadan itu sekali mentadaruskan Al-Quran kepada malaikat Jibril, atau sebaliknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menerima tadarus Al-Quran dari malaikat Jibril 1 kali, namun pada tahun akhir di mana baginda Nabi wafat, beliau menerima tadarus Al-Quran dari malaikat Jibril itu sebanyak 2 kali. Wa an Abi Hurairah qala kana yu'radu 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-Qur'anu kulla 'amin marratan. Fa urida 'alaihi marratayn fil 'ami alladhi qubida wa kana ya'takifu kulla 'amin 'ashran fa'takafa 20 fil 'ami alladhi qubida. Sementara diriwayatkan dari Abu Hurairah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menerima Al-Qur'an setiap tahun 1 kali. Setoran Al-Quran, tadarus dari malaikat Jibril tadi. Kemudian di tahun terakhir saat baginda Nabi wafat, beliau menerima 2 kali. Dan baginda Nabi biasanya setiap tahun hanya iktikaf 10 hari, namun pada tahun terakhir saat baginda Nabi wafat, beliau melakukannya sebanyak 20 hari. Rawahul Bukhari. وسئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي العمل أحب إلى الله قال الحال المرتحل قال يا رسول الله وما الحال المرتحل قال فتح القرآن وختمه من أوله إلى آخره ومن آخره إلى أوله كلما حل ارتحل. Diriwayatkan bahwasanya baginda Nabi pernah ditanya amalan apa yang terbaik yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala. Baginda menjawab, al-halul murtahidu. Para sahabat kemudian bertanya-tanya. Ada yang bertanya, "Ya Rasulullah, siapa atau apa yang dimaksud al-halul murtahil itu?" Baginda Nabi menjawab, membuka Al-Quran, membaca sampai menghatamkannya dari awal sampai akhir, kemudian kembali lagi dari akhir ke awalnya. Setiap kali selesai kembali mengulang
mengawali hataman kembali atau lagi. Wa mimma warada fi hirsi sahabati ala dhalika ma ruya an ibni Mas'ud radhiyallahu anhu annahu kana yakhtimul Qur'ana fi thalathin la yasta'inu alaihi minan nahari illa bil yasir. Dan di antara riwayat yang menunjukkan bagaimana para sahabat juga sangat bersemangat untuk melakukan hal tersebut, riwayat yang datang dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahwasanya beliau ini senantiasa menghatamkan Al-Quran dalam 3 hari. Siang harinya hanya istirahat sebentar. Wa 'anil Aswad an-Nakha'i annahu kana yakhtimul Qur'ana fi lailataini fi Ramadan. Al-Aswad an-Nakha'i pun juga menghatamkan Al-Quran hanya dalam 2 malam pada bulan Ramadan. Wa kana Qatadatu yakhtimu Al-Quran fi Ramadan fi kulli 3 layalin min Ramadan. Fi kulli 3 layalin marrah. Sementara itu Imam Qatadah menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan setiap 3 malam sekali. فَإِذَا دَخَلَ الْعَشْرَ خَتَمَ كُلَّ لَيْلَةٍ مَرَّةً. Sampai 10 malam terakhir, Imam Qatadah menghatamkan setiap malamnya. وَعَنْ عَلِيٍّ الْأَزْدِيِّ أَنَّهُ كَانَ يَخْتِمُ الْقُرْآنَ فِي رَمَضَانَ كُلَّ لَيْلَةٍ. Diriwayatkan dari Imam Ali Al-Azdi bahwasanya ia menghatamkan Al-Quran setiap Ramadan itu setiap malam. ومن هنا كان من هدي السلف رضوان الله عليهم الحرص على ختم القرآن في رمضان تأسيا بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم حيث كان من شأنه ذلك وقد روي عن السلف العناية بقراءة القرآن وختمه في رمضان زيادة عن عادتهم في سائر شهور السنة. Demikian petunjuk dari para generasi terdahulu, bagaimana mereka sangat bersemangat untuk menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan, mencontoh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan demikianlah kebiasaan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Diriwayatkan dari generasi awal juga bagaimana mereka memperhatikan bacaan Al-Quran dan menghatamkan pada bulan Ramadan lebih dari apa yang mereka biasa lakukan di bulan-bulan yang lain sepanjang tahun. Para pemirsa, an Ibrahim an-Nakha'i, diriwayatkan dari Ibrahim an-Nakha'i annahu kana yakhtimul Qur'an fi syahrin Ramadan, fi syahri Ramadan fi kulli salasin. Fa idza dakhalatil 'ashra khatama fil lailataini wa ightasala kulla lailatin. Ibrahim an-Nakha'i itu menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan setiap 3 malam sekali. Sampai 10 malam terakhir itu setiap 2 malam sekali hatam dan mandi setiap malam. Wa kana Qatadatu yakhtimul Qur'an fi kulli 7 layalin marratan fa idza dakhala Ramadan khatama fi kulli 3 layalin marratan fa idza dakhala al-'ashra khatama kulla lailatin marratan. Imam Qatadah juga diriwayatkan menghatamkan setiap 7 malam sekali. Kemudian kalau sudah masuk Ramadan setiap 3 malam sekali. Dan kalau sudah 10 malam terakhir setiap malam. Para pemirsa, wa yustahabbu an takuna mudarasatul Qur'ani wa tilawatuhu fil laili khasatan. Qala ta'ala inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Al-Muzammil al-ayah as-sadisah. Wa nashi'atal laili, yang dimaksud dengan nashi'atal lail itu hiya tilkan nufus allati yurabbiha al-lailu wa yunshi'uha ala tilawatihi. Yang dimaksud jiwa malam itu adalah jiwa yang dididik oleh waktu malam untuk membaca Al-Quran. Wahya aidan tilkal waridatu ar-ruhaniyatu wal khawatirun nuraniyatu allati tankashifu fi dhulmatil lail kama yaqulu al-Imam ar-Razi fi tafsirihi.
Demikian juga jiwa rohaniah dengan ilham-ilham yang penuh dengan cahaya Rabb Allah Subhanahu wa taala yang terbuka ya di malam hari yang gelap sebagaimana yang dikatakan Imam Ar-Razi dalam tafsirnya. Fatilkan nufusus shadiqatul lati ansha'ahatha wa hadzabatha wa rabbatha anwarul Qur'ani al-lailiyatu. Itulah jiwa-jiwa yang tulus, yang dididik, diperhalus, dan diperhatikan cahaya Al-Quran di malam hari. Hiya asyaddu wat'aw wa aqwamu qila. Jiwa yang paling kokoh dan paling kuat pengaruhnya. Fahiya aksaru idrakan fi wa'yiha wa akbaru najahan fi sa'iha. Jiwa yang paling kuat dan luas pengetahuan, cepat mengetahui atau menangkap sesuatu, dan paling besar potensinya untuk berhasil dalam setiap usaha. Wa aqwamu qila qad ruziqat al-ikhlasa fil qasdi was-sadada fil qawli wal ijabata fid du'ai kama jaa fil hadis asyrafu ummati hamalatul qur'ani wa ashabul laili. Yang dimaksud adalah jiwa yang dikaruniai oleh Allah keikhlasan dalam hal tekad, kemudian kelurusan, kejujuran dalam hal ucapan, dan ijabah dalam berdoa. Sebagaimana yang disebutkan dalam sebuah hadis, umatku yang paling terhormat itu, asyrafu ummati, umat-umatku yang terhormat itu, adalah hamalatul Quran, para penghafal Al-Quran, wa ashabul lail, yang kedua mereka yang suka menghidupkan malam-malam dengan beribadah. Wa fil qiraati sahihatil ukhra hiya asyaddu wita'an ay muwata'atan wattisaqan wa tawa'uman wansijaman. Bacaan ayat Al-Quran yang lain pada ayat tersebut adalah asyaddu wita'an, yang artinya jiwa yang paling kuat, paling tepat, paling cocok, dan paling seimbang, harmonis. Wa hadzal insijamu kama yahsulu bainal qalbi wal lisani wal jawarihi indal qiraati. Keseimbangan dan keharmonisan yang terjadi dialami antara hati, lidah, dan anggota tubuh saat membaca Al-Quran. فإنه يحصل أيضا من التوافق بين الأمر الشرعي بالقراءة ليلا وبين الأمر الكوني في نزول القرآن ليلا. Hal itu terjadi sebagaimana yang terjadi keharmonisan, keselarasan antara perintah syariat untuk membaca di malam hari dan perintah alam semesta tentang turunnya Al-Quran di malam hari. فَكُلَّمَا كَانَتْ قِرَاءَةُ الْمُسْلِمِ لِلْقُرْآنِ بِاللَّيْلِ زَادَ اتِّسَاقُهُ مَعَ الْكَوْنِ وَيَزْدَادُ الاتِّسَاقُ وَيَتَضَاعَفُ الْفَضْلُ بِقِرَاءَتِهِ فِي لَيْلِ رَمَضَانَ حَتَّى يَصِلَ إِلَى لَيْلَةِ الْقَدْرِ الَّتِي هِيَ أَعْظَمُ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. Keseimbangan dan kecocokan ini semakin bertambah dan keutamaannya juga semakin berlipat dengan membaca Al-Quran di malam Ramadan, sampai kemudian menemui malam atau berjumpa dengan malam Lailatul Qadar yang merupakan malam lebih baik dari 1000 bulan.
Demikian majelis Iqra kita, para pemirsa Budiman dimanapun Anda berada. Sampai berjumpa kembali di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.